le isi saogatupe aua le isi mea lea, ae faafetai ai i le Atua o lea ua tu le malu. Ia o le viiga o le Atua. A, o Ieova Irae, fai mai o le Atua o le na te saunia. Viia le Alii, faafetai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu ona o a outou tatalo, o le mana o talosaga la ua tino ai le galuega a le Alii. Faatasi ai ma outou lima mafola, so o se mea lava. Tupe, ia, e le aoaoina i tatou mea lea o le le taua atu o le igoa la e lisi e le lagi, oh, la e faamau e le lagi le igoa o le suafa o le tagata ma lana foai e viia ai le Atua. Faafetai a, faafetai a tatalo. E iloa foi lea mai mua mai a tatou aiga ma uo, faafetai foai, faafetai le alofa i le Alii. Ia, tatou tatalo toe pau nei le vaiaso, o le Aso Sa lea la sau e tatala ai, ia, ta tatalo ia taitai saogalemu atu lo outou soifua ma so matou ola, tatou te faitaulaga i le Atua ia ma tatala o lo o i ai le fale o saunia e le Alii. Haleluia. Ua faalogologo le foai ananei, faafetai lava e O le, e i ai le isi mea lea na ou taofia mai ae tatou te le i oo atu i le tatou mataupu. O le, o lo o i ai le fuaiupu e 9, o lo o faapea mai i le tusi lea, fai mai, O le lulu i le amio leaga, e selesele ia le mala, e faaumatia foi le tootoo o lona ita, a o le ua mataalofa, e faamanuiaina o ia. E, e, e sao le Tusi Paia. A, o le lulu, le tioa fai mai Paulo i le Ekalesia i Kalatia, aua ne i faaseseina tatou, so o se tagata, aua ne i faaseseina. Fai mai, ona o le Atua le ulagia, o le mea e lulu o le tagata, o le mea lava lena e selesele mai. Lea la e fai mai le mau lea na fai nei le foai, o lea e lulu le amio lea, ou te ofo i se tagata e fiafia e fai lea mea. A faafofoga mai foi i luga o upega tafailagi ma so o se tagata e fia alu i le lagi, ou te ofo, o le fai o le amio leaga, o la e lulu. So o se mea e fai o la e ta te lulu. Le tio fai mai Paulo, aua ne i i ai se isi e te u faaseseina, te ua sese i le mea lea, a faapea e le o lulu, a le iloa o la e lulu. O le fai o le amioleaga, o la e lulu, fai mai e selesele mai e ia le mala. Ia toe faaumatia tootoo o lona ita, a o le ua mataalofa, te iloa, fai lou tuaoi, musumusu lou tuaoi, toe faaiila le mataalofa. E le o le faailo o Valelaumaka ae faaiila le mataalofa. Toe faamumu, a, le mataalofa. Ua fai mai, a o lea ua mataalofa, e faamanuiaina o ia. Vaai le manino, o ai e faamanuiaina? O le mataalofa. Amen. Ia ae faitau la i ai, o le, a, o le ua mataalofa, e faamanuiaina o ia. Ia, oka se manaia soli. Viia le Alii. Ia, ae ona e le o le tatou mataupu lena, ae o nai mea lelei foi lea o lea ou te taofia mai, toe faamanatu atu mo tatou foi lea e taua mo tatou uma, le mea lea e tau o le foai. A, so o se mea ta te faia, la te foai, e oo foi foai i le fale la e fai, e manuia. Amene. Manuia. Ia, viia le Atua. O le taeao lenei fia talatalanoa atu i se feau faamalosi foi lele e faaupuina faapea o le valaau alofa. Faatalofa i lou tuaoi ma e fai i ai, o le valaau alofa. O le valaau alofa mo a taeao. Aleluia. O le valaau alofa. Ua tatou, ou te le o iloa ia te oe, po o le a sau vaavaai faaleagaga i mea ua tutupu i lo tatou lalolagi. Se tasi lava le mea lea ua manao le Atua e tuu atu i le Ekalesia, o lea tatou te i luga o le praise and worship. But e i ai le feau taua e toe laga ai lou loto ma o tatou loto. O le a sau silasila i lo tatou lalolagi? O le a sau vaavaai ma sau silasila e faatatau i mea o lo o tutupu i lo tatou lalolagi? Pe faamata o agai atu lo tatou lalolagi ina manaia, po o le agai atu lo tatou lalolagi ina malaia? O le fafagu la mo tatou, ina ia o tatou vaavaai i afioga a le Atua. A tatou matamata i le taimi nei, lea ua taunuu lava le tele o o valoaga o le Afioga a le Alii. Ae toe fafagu i lou loto ina ia o tatou vaavaai i le Alii ua lata Lona afio mai. O le valaau la lea e valaau ai i le taeao lenei, o le valaau alofa a le Atua ina ia aua ne i gau lou tautiga. Aua ne i o tatou tautiga i le Alii ae lusi, ae manaomia toe Toe faamalosi. Faamalosi i le Alii. Sua lau tusi i le Mataio 24. Te manao tou te faitau faatasi i nai faitau ia mai le fuaiupu lea, mai le mataupu lea, mai le tusi lea. Ia, tatai agai i ai se le feau lea oo mai e le Atua mo lana Ekalesia. A o maua lau tusi a silasila e fia faitauina le fuaiupu e 36, a 37, 38. Ia, na tatou faitau 36, ia, a o lea aso ma lea ituaso e le iloa e se tasi, e le iloa lava e agelu i le lagi, ua na o loʻu Tama lava. 37, Ae pei o ona pō o Noa, e faapea foi pe a sau le atalii o le tagata. Auā e pei ona faia i ona pō a o le i oo le lolo, ua latou aai ma inu, ua latou faiāvā foi ma faaavaga, ua oo lava i le aso na ulu atu ai Noa i le vaa. 39, Na leiloa foi e i latou ina seia oo le lolo, ma aveesea i latou uma, e faapea foi pe a sau le atalii o le tagata. Ou te fia faitauina atu la faitau ia mai le amataga, fuaiupu e 3, e faapea, Ua nofo ia i le mauga o Olive, ona omai ai lea o le au soo ia te ia, ua na o i latou, ua faapea mai, Ia e fetalai mai ia te i matou, pe oo afea ia mea, pe se a foi le faailoga o lou maliu mai ma le gataaga o le lalolagi. La e alaala Iesu, saofai Iesu, e aumai loa lea o le au soo. Aumai lea o le au soo talatalanoa ma lo latou matai. Talatalanoa lea ma Iesu. E i ai la le tala a Iesu na fai faapea, Mea uma ia tou te vaavaai atu i ai, e i ai le aso e le toe i ai le isi maa i luga o le isi maa. A, o le a faapena ona ona faataapeapeina. O i ina la na afua ai loa se fesili a le ausoo. O le fesili a le ausoo e faapea, Ia e fetalai mai ia te i matou, pe oo afea ia mea? Mea ia e le toe i ai se maa i luga o le tasi maa, a, ia, ae soloia uma i lalo. Fai mai, e, e, e lua fesili ia i i, Ia e fetalai mai ia te i matou, po o afea e taunuu ai, po o afea e oo ai. Lua, o le a se faailoga o lou maliu mai? Tolu, ma le iuga o le lalolagi. A, lea fai mai, po o afea e oo ai ia mea, o le a se faailoga o lou maliu mai, ma le gataaga o le lalolagi. Lea la e manao faafetai ai le au soo, ua avea le latou fesili e fai ma fesoasoani mo tatou augatupulaga i le taimi lenei. O lea e fai mai, o afea e taunuu ai? O afea e oo ai? O le a se faailoga? Le a se faailoga? Se faailoilo ma le gataaga o le lalolagi. I le fesili a le ausoo na taaofai uma ai tali ia e tolu, lea la e taumafai Iesu e faamatala tali ia, e tali ai fesili a le ausoo. Ae fai mai le faa-Peretania o nai vaega laiti ia ona ou faitau atua i le CEP e faapea, Tell us when, when will these things happen? What will be the sign of your coming and the end of the age? Sign. Se faailoilo. A o tulimatai la le lalolagi a faapea o tatou po o oe foi o le kerisiano o e tau maitauina o a ni mea o tutupu o e tau vaai ni faailoilo o e tau manatua ni mea o tutupu ma le Afioga a le Atua. Ona o le fesili o le ausoo. E le o fesili le ausoo, o a fea ke sau ai? Ae fai mai, o le a se faailoga o lou maliu mai? Se faailoga e vaai i ai ona iloa lea la ua i faitotoa ua latalata ona sau. O le tali lea na tatou faitauina i i, o le aso lea e le iloa e se tasi. Amen. Ae na tuu mai e Iesu ni faailoilo. Ae faitauina la i le fuaiupu e 6, 7, la ua aumai i ina ni faailoilo. Sign. Faailoilo. A faapea ke o le faailoilo, e faigofie ona e iloa se mea e agai i ai. E mafai ona e fesili i se isi, O, a e sau ona e ifo, e te kau le sign board nga i gale ona iloa loa laia lea. Ai, la e te taumafai e faasino se mea ia faigofie ona iloa. Pe a faapea e tau sue atu lou maota e se isi ona faapea laia o lau tala, a e agai mai, sau, maua mai le magafa, kau ma kau, sau kau le fakalapisi, o nga i ai i ina le sign, le sign board, a, nga i ai i ina le faailoilo, ia, full stop, savalivali mai loa i le fale. A. La e taumafai e sue se mea e iloagofie ai. A o taumafai mai Iesu e aumai ni faailoilo iloa ai lona maliu mai. Ona o le mataupu lea 24, e eseese uma ia faamatalaga e tagata. O i o lo o talanoa i le afio mai o le Alii, i le piliota lava lea e mafai ona tupu ai le aveina ae o le fanau a le Atua i i le va lea. Say amen. O lea, i le upu siitiaga, e te le maua i totonu o le Tusi Paia, ae e te maua ai le upu aveina ae o le Ekalesia. Lea la e tau o tagata o siitia, aua a siitia se mea o lona ua ua ave. Pei lava o Iesu ina ua aveina ae Iesu. O lea la ou te manao ina ia lagalaga o tatou loto ma faamalosi ia te oe, ina ia aua ne i e faatamala, oe le kerisiano, ona o lea ua tatou matamata e faailoilo ia ua oo mai i lo tatou lalolagi. Fai mai lea o le tala a Iesu, Ua faapea atu ia te i latou, Ia outou ne i faaseaina outou e se tasi, auā e toatele e omai i lou igoa. Ua faapea ane, O au lenei o le Keriso, latou te faaseaina foi tagata e toatele. O foi na o lea e toatele ai lava talitonuga sese, o la e talitonu ai foi isi. Ae matamata le isi talitonuga sau i totonu o Samoa fai mai a tatalo tama na e tatalo le aualii na mai lo matou tama e ma lo matou tina. Ia tatou te faalogo atu lava e le sao, a la ae fa ae vaavaai atu lava, sole e toatele lava tagata Samoa la e mulimuli ane. Lo matou tama e ma lo matou tina. Ia, omai foi isi vaega fai mai, e le tu laueleele Iesu i le mauga o Olive. Ae matamata le tala lea, o la e saofai Iesu i le mauga o Olive. O i na fai ai lana tala lea, o i foi e toe foi mai ai, e tusa ma le tala a le perofeta o Sakaria. Ae omai foi nisi tagata fai mai, e tu laueleele Iesu i Korea. E le o po e faalogo ai, a o lea ua ou faalogo ai. O aoaoga la na e pei tatou te faalogo atu pei e malie toe le sao, a la e toatele tagata la e o ai. Ae o tagata Samoa, la foi ua liliu ai tagata Samoa ma o ai i le Iesu, le Iesu lea e sau i Korea. La e tu laueleele i Korea. Mai e se a mea e oo i Korea, i o i Tolea, ona o la e i ai i o le tina. Fai mai, a faapea e tatau ona i ai le tama, lo matou tama, e tatau ona i ai se tina. Ia, e le o i ai se mea faapena i totonu o le Tusi Paia, a o la ua mulimuli ai tele o tagata vaai, e sese ai lava le tagata. Lea la e fai mai, aua ne i faaseaina tatou. Fai lau tuaoi, aua ne i faaseaina oe ua. Aua a sau nei lava le talitonuga te faalogo atu lava e matua sese lava e le tusa ma le Tusi Paia ae a mogomogo mai loa la le teutusi tele foi lele, a, ia e vaai atu e mafiafia le mea te au faapea, ia aua e te popole Faitalia au lea o le a ou alu e talai le mea. A, ona alu lava, e le o alu la o se isi mea, ae alu ona o lea e maua mai le tupe, ua faaseseina foi. Faaseseina. O le tele lena o isi talitonuga ua omai nei. A, ia. Ae mataala tatou. Na lea ua tatou vaavaai i faailoilo ia. O isi mea tatou te matamata ai, ua tele lava ina tatou iloa. Fuaiupu e 6 fai mai, E faalogo outou i taua, i taua ma tala o taua. Ia outou ne i tou atuatuvale, e ao ona taunuu o nei mea uma. Vaai, ua, e le o, e le o, e le o faapea o lea faatoa amata ni taua, lea ua fia tausaga o fai taua. A tatou matamata i le taimi nei ma taua la e fai nei, ua ogaoga tele. Ua ta vaai atu i tamaiti o fetagisi ua leai ni matua, la ua feoti i le pomu sapa. Ia na o le faamomoiloto nei alualu toto ua, ua le iloga se mea E le faatoa tutupu ni taua, a o lea ua faasolosolo atu taua ina o lea e valoia le taua lea e sauni nei. O le a fai mai talitonuga o isi tagata, o le taua lona tolu lea o le lalolagi. O le a le tatou mea e fai a o a o tapisa le lalolagi i mea nei? Sauni. E le tatau ona toe ola faatamala se tagata. E le tatau ona toe ola faavaivai se isi. Vaai lau tautinoga le lua mafutaga ma le Alii, matua faamausali le lua mafutaga ma le Atua. Aisea? Leaga e tatou te le iloa le taimi. A o lea ua aumai faailoilo tatou te tapena agai i ai, lea ua i ai taua. E le ni tamai taua, tailo fai taua la e fai i fafo i faga taavili ma pomu pe tusa ma taua e fai Samoa i upu ma tala. O complaints everywhere. So o se mea, o taua, o faaupuga, ia, o le upu lea ou te faalogo ai i luga o upega tafailagi fai mai, o faaoloataua. Ia ma le ave faatagata o taua. Vaai tatou le au, le Ekalesia Iesu, faamalosi. A o i ai se aiga o le Ekalesia Iesu o tau faavaivai po o la e ese mea la e loto i ai, o la e agai mai le iuga e le o agai mai se amataga, o la e agai mai le iuga. Tatou te le iloa le taimi, a o le feau lea ua aumai e le Atua mo Lana Ekalesia, mataala, tapena, be ready. Amene? Be ready. Fai mai le tala lea i fuaiupu e 6. E ao ona taunuu, fai mai, aua tou te atu vale, so o mea uma la e tutupu, aua ne i tau pea ai lou fatu, a ia e manatua le tala a Iesu, e tatau ona taunuu. E le faapea o le a le taunuu, e ao ona taunuu. So e taunuu lava la. E taunuu ona o lea ua uma ona tusia, e ao ai ona taunuu, a o le faamalosi lea sau, aua le atuatuvale. Aua le atuatuvale. A. Aua e sii le taua a le tasi nuu i le tasi nuu ma le tasi malo i le tasi malo, a tutupu mea ia, o le a le mea e oo mai pe a uma se taua? E oo mai oge. E oo mai faamai. Tatou vaavaai i faamai lea ua sau i le tatou lalolagi. Sau le misela, e le o se misela fou, o le misela e tasi. A o le a le suiga lea ua i ai? Ua fia sefulu tamaiti Samoa ua feoti ai. Lea ua sau dengue fever. E le o se dengue fever ananafi, o dengue fever ua leva. A lea ua ese lona sau lea ua sau ai, lea ua maimau ai soifua o alo ma fanau. O le a sau tapenaga o i ai? A e alofa i lau fanau, ua, masalo o lea ua vaavaai uma tatou i luga o upega tafailagi i se ulugalii maliliu uma tamaiti e toalua. A oo ia oe o le a sou lagona? Pe a faapea, tatou see ai, aua e oo lava ia te au matuai ou lagona lava le mafatia ona o nai fanau nei. Faapea la, o au la e tupu ai lea ua ou see i seevae o le ulugalii lea. A o agai mai la mea ia, o le a sa tatou galuega e fai? Faamausali le lua mafutaga ma le Alii. O lea e agai mai le dengue fever, o le isi foi auala lea le tiapolo e ui mai ai e fasioti ai tagata. Oti lea o tagata i mai. Ona o le mai e le o se mea mai le Atua. O le mai o le mea mai le tiapolo. O le aikia lea le tiapolo e faaumatia ai tagata. A o le aikia a le Atua o lana faamalologa. Haleluia. O lana faamalologa. A o i ai la ni tamai a oo atu ni tamaiti foi lea ua oo atu le faamai i lou fale, ia e manatua le upu a le Atua. Le a se mea e fai? Aua te pesi, aua te pisi, aua te vevesi, ae vaavaai i le Atua. Haleluia, vaavaai i le Atua. Ua ou faalogo i tala i le lauesi lea e sau nei, a, mai e tātā le lauesi po o le vaiesi e faafeinu atu tamaiti manuia. O manatua le tala iā, iā Esikia. Ina ua mafai ona toe faaolaina, a i le mea sa tupu i lona tino na, na aumai lau laau foi o le mati ona tuitui lea i ai ae na o le tuitui, tuitui ia ae tuu i ai pe i ai le manua. Ke iloa lea i ai lava lau laau, ae o le faalavelave foi o mea nei mo le silafia, ona e e i ai lava lau laau ua fiafia i ai kemoni ma fofo faataulaiti. A faafofoga mai Samoa i le feau lenei, a fiva lou alo, ia e manatua le na faia o le Atua. So ia kau ke o e fofo faataulaiti e le ola ai se isi, ae atili ai ona o atu kalomi ma tavai ma tului ma a, faainu uma atu ai, ae e leai se mea e leai se lelei. Lea ua aumai le Afioga a le Atua lea e toe faatupu manatu mo i tatou, fai mai ua oo mai ai oge ma faamai. Mafuie. O aso ia na ou faalogo i afa, o ou laitiiti. Faatoa ou vaai nei ia se afa i le 90 ma le 91. Mai le afa i le 66, faamatala nei e le aumatua le afa i le 66, ua ka, ua ka fia vaai ia se afa, ona ta te le iloa le mea tau o le afa. Faapea ka ita ai se mea foi lele ai fiafia ai ni tagata. Ae ina ua agi ofa, ae fai mai e feoloolo atu ai loa le afa i le 66. Leai la, uma atu na afa, sau lea o se afa, o le a mea tau mafuie? Pe le iloa po o e tau matauina pe ni mafuie. A o lea ua oo mai o tatou lalolagi e le o se o le valaau alofa. Toe faamalosi. Oe le tagata faavaivai, faamalosi. Oe le aiga, oi se ulugalii ma se fanau faapalapala, toe faamalosi le Alii. Aisea? E le ni mea pepelo mea ia e uo ai tatou e le Afioga a le Atua. E le ni mea pepelo. A. Matou manava mai le po o le aso, le aso Lulu ea. Vaiaso na tea nei. Lulu le mafuia i Lusia. Tago e fika ane Lusia pe fia maila mamao ma tatou. Matou omai lea i le afiafi. Ia, na ona ou oo mai i i, vaeane lava le malumalu o le Atua, na ona ou oo mai i i ou moe loa. O se mea o le tea o le 9, afa le 9 latalata 10, a o pisa solo le ma fanau i fafo i i. Fai mai, lea ua vevesi i fafo. O le alii la lea ua kalii laitiiti lea, sau fafagu lona tina, fai mai, Mom, o lea ua matuai vevesi lava fafo. O lea la ou te faapea, po o se misa lea ua fai i fafo i i. Ae fai mai, o le galu, o le galu, o le galu lea ua, o le sami, ua vaai ua sau i luga o le sami, vaai ua tafefea vaa ia gata i le. A o la e matuai ou le fia tu lava i luga i lou le lava. Ua faalogo atu i le isi taimi, ua feei mai sailini, ua faalogo i leo logo, a, feei, ou tu lea i luga savalivali mai fafo. Ou te oo mai loa i fafo o le faleie, ae oo mai le taavale leoleo i i, fai mai, toe pau lea o le warning, a toe liliu mai e maua mai outou, o le a aafia outou i le Tulafono. Ou tutu, ou tutu faapea, ou mafaufau, faapea, oh, o le a ou alu ea po ke, po ke nofo i i, a ua sau lava le galu ou oti ai a ma, matou oti au ae faaleaga ina uma faatasi mea nei. Ou nofonofo lea ma ou tutu faapea, a liliu mai faapea. O le isi taimi ou mafaufau faapea, leaga mea mo se faifeau ae fai mai o la ua otegia e se leoleo le usitai a. Ia matou atu loa lea faapea, ma tietie atu i gauta i o i le auala lea i pitonuu la. O le mea e fai atu ai, o lea e o atu taavale tagata i tai i le sami o la e tutuli atu leoleo, ae sau taavale tagata la i uta e omai e fia matamata i le mea lea. Ou faapea, leaga mo mo le Samoa e. A pa le pomu e o palagi le lafi a o le Samoa, a tupu faalavelave ae alu le ato i ai e fia vaai i ai po o le a le mea la e fia e tupu a. O le, o le, o lena taimi, o ou toe mafaufau lava, leai o lea e agai mai lo tatou lalolagi i se iuga. O faailoilo ia, fai mai o mafuie. Ae matamata faalemafaufau ma e vaavaai faaleagaga i Afioga a le Atua ma lo tatou lalolagi, o la e sao le Afioga a le Alii. A oo ina lulu mafuie, ua, ua le iloga se, se vaega o le lalolagi e le lulu ai se mafuie. O isi taimi e mugala tatou ae vaavaai atu o le sau o la e oso se, se afā i o i isi atunuu o le lalolagi. So o le tatou lalolagi e le o se lalolagi matagofie. O le lalolagi ua agai ina leaga, o le lalolagi ua agai ina uma. A ua uma ona taoto le folafolaga a le Atua, e saunia e le Atua le lalolagi fou, le lagi ma le lalolagi fou, e mau ai le amiotonu a le Atua. Tasi lena mafuaaga o lai na toe fai e le Atua le lalolagi faafou. Aisea? Ua leaga lenei lalolagi. Aumai laia lea Iesu i le fuaiupu lea 36, 38. 37 ma le 38, aumai e Iesu faatusatusaga ia Noa. Noa. Ta'u e Iesu Noa i le Mataio 24, ta'u e Peteru i le 2 Peteru mataupu e 2, toe ta'u le Peteru i le mataupu muamua Peteru mataupu e 3. O Noa, o Noa, o Noa, o Noa. Aumai la le faamatalaga a Iesu o faapea, Ae pei o ona pō o Noa. Tatou toe o uma e toe matamata i le taimi o Noa po o a taimi, o a mea sa tupu i le taimi o Noa. Lea fai mai Iesu i, E pei o ona pō o Noa, e faapea foi pe a sau le atalii o le tagata. Lea ua aumai le faatusa i le taimi o le lolo i le taimi o Noa. E faapena uma lava le taimi o le afio mai o le Alii. O le a mea sa tupu i le taimi o Noa? A o le i oo le lolo, ae le i oo mai le lolo, sa fai mea ia. O a mea sa fai i taimi o Noa? Sa aai, inu, faaavaga, mea uma lava sa fai, ae na oo lava le lolo. E le i faapea e le i oo. Lea foi la e oo mai i le taimi nei, o la e valoia lava le a? Le afio mai o le Alii. La e valoia le afio mai o le Alii. A lea ua nofo Iesu ma tuu i ai taimi o Noa, e faapena uma lava e pei o le aso, pei o le taimi o Noa, le afio mai o le Alii. So o lea la e talatalanoa mai le Afioga Paia a le Atua, aua e pei ona faia i ona po a o le i oo le lolo, ua latou aai ma inu, ua latou fai ava foi ma faavaga, ua oo lava i le aso na ulu atu ai Noa i le vaa. E faapena foi le afio mai o le Alii i le mea lea tatou te faatalitali i ai. Lea ua tatou matamata ua leai o tupulaga latou, a, mea lea avatu le lui nei mo tupulaga o le Ekalesia. Tele taimi ta te pasi atu ai ua faapotopoto tupulaga pe ua fai, ua valivali ane lea mea, ua valivali ane lea mea, ua faaigoa ane lea street, ua faaigoa ane lea kengi, ua, ua ese mea ua i ai mafaufau, a o nai tamai tamaiti ua feoai ma fagu taula i le auala. Ua, ua le matagofie le lalolagi. Pau lava lea o, o tagata e, e tatau ona, o tagata o le Ekalesia i Iesu. Ia faasaoina i tatou. O le feau lea ua aumai e lagalaga ai outou finagalo ma le loto o le faifeau, ina ia tapena tatou i so o se taimi lava, a o le i oo le afio mai o le Alii, e i ai mea e tutupu, lea ua tatou matamata i ai. Ua oo mai foi nei faamai, vaai la i faiga a le tiapolo, lea ua toe faaopoopo atu ai tuuaga aoga, o le a mea o le a tupu tamaiti, o le a lusi foi lakou mafaufau. O le a tele le misi i le aoaoina ma le manuia o Samoa i le poto ma le atamai, aisea? Leaga o lea ua sau foi lenei faamai. A o le faamai lea e sau, sau lava, oti lea, oti lea, oti lea. Tatou vaavaai laia lea i mea ia e tutupu, ma tatou toe tilotilo i lota olaga, o lea e taunuu lava mea ia e agai mai i le Afioga Paia a le Atua. 2 Peteu mataupu e 2. 2 Peteu mataupu e 2. Fai mai fuaiupu e 5, E le i faasaoina foi le lalolagi tuai, na o Noa lē tala'i le amiotonu, o lona toavalu lea na faaolaina, ina ua aumai le lolo i le lalolagi faalemata'u. O aai foi o Sotoma ma Komoro, ua na ona Ua na taui atu i ai i le olo palaina, ina ua lelefu, ua tuu ma faailoga i e faalemata'u i aso amuli. Ou te mana'o e toe vaavaai tatou i le tala lea, ona o lea ua talanoa Peteru ae aumai ai Noa, toe aumai ai aai o Sotoma ma Komoro. Ae sau ai ma le faaupuga, o lo o faapea mai, ua tuu ma faailoga i e faalemata'u i ona aso amuli. O aso lea ua tatou i ai, ua tatou i ai i aso amuli, end times. Tatou i ai i aso e gata ai. A o lea ua aumai mea ia e fai ma faailoga mo tatou. E tatau la i so o se tagata e faalogo le upu a le Atua ona mata'u i le Alii. Aua o le iuga lea e sau fai mai, ua aumai le mea lea ua tuu e fai ma faailoga i e faalemata'u. So o se tagata la e ola le mata'u, lea ua aumai le faailoilo lea mo tatou. E tatau la i so o se tagata e faalogo i le upu a le Atua ona ola mata'u. O le a le uiga o lena upu mata'u? Alu ese mai le leaga. Faigofie ia. Alu ese mai le agasala. Nei foi vaitau pei e pei e le kea tagata pei foi lele e folafola atu lava le talalelei a le Atua ae oga ane lava lea, ae maluaga ane lava lea, ae aisa ane lava lea, ae pei foi lele e mama i tagata ae galo ai. O le tala lea a le poto o Solomona, e tele atu aso e pōuliuli ai nai lo aso e malamalama ai. O le a le uiga o le tala a Solomona? Afai, fai se faataitaiga ia te au. Afai o lea ou te ola i le lalolagi nei ae 100 tausaga lou matua i le lalolagi nei, Ae te i ua ou maliu, te i ua ou oti i le 100 tausaga, ae ou alu i Seoli, po o le faasalaga e faavavau, e le 100 tausaga la e i ai. E faavavau. E faavavau e i ai i le pouliuli lena. O le uiga lena o le tala a le poto o Solomona, e tele atu aso e pouliuli ai nai lo aso e malamalama ai. So o se tagata la o la e malamalama i luga o le fogaeleele lenei, o la e maua le avanoa e ola ma soifua ai, e tatau ona ola ma ta'u i le Atua, soifua mo le Alii, auā a maliu pe tō lana manava, ua alu atu o ia i le malamalama fou, po o le ola i tua atu o le ola lenei. Ae afai ta te ola faalemata'u i le Atua, ta te faia mea ta te loto i ai, e pei o le taimi o Noa. O le a le tala a Noa sa fai? Omai e fau le vaa. Faigofie ia o le valaau. Mai e fau le vaa. O le a le mea faigata e omai taitoalua taitoatolu i le fauga, a? Ae o le faafitauli, ona o le lē talitonu o tagata. Lē talitonu. Ona fau lava lea e si aiga Ausage lea le vaa. Fau lava lea e le aiga lea. Toavalu lava si aiga i le fau o le vaa. Ae ave uma ai meaola uma o lena vaitau. Ae o le fesili na oo? Na oo lava. E ui ina tele se taimi na tauvalaau ai, ae na oo lava. I le afio mai o le Alii lea tatou te faatalitali i ai, tapena tatou. E manaomia lou tapena. Tupulaga, manaomia le tatou tapena. E le o ni tala ula tala ia i totonu o le Afioga a le Alii. E le o ni tala foi e faapea, tatou talatalanoa ai lava ae ailoga ai le taunuu na mea. Leai, e taunuu mea ia. Taunuu. Lea ua aumai le warning mo tatou, fai mai, o aai foi o Sotoma ma Komoro ua na taui atu i ai i le olo palaina ina ua lelefu, ua tuu ma faailoga i e faalemata'u i aso amuli. Ou te ofo se tagata ola le mata'u. Share le feau lenei mo so o se tagata. Share. Share tatou uma ia fai Facebook, share le feau lenei. Aisea? Leaga e i ai foi o tatou aiga ma tau aiga o la e ese foi le olaga ma le life la e ola ai. A o le fuaiupu e 7 fai mai, na o Lota. Na, na ia laveai foi iā Lota o le amiotonu. Ae matau mai tagata ia e faasao i mea nei, na o tagata amiotonu. Tagata la e sao le latou amio. E le o sao a, vai, o le isi tusi ae faitau i ai, 2 Peteu mataupu e 2, mataupu e 3, fuaiupu e 3 ma le 4. Fai mai, Ua muamua ona iloa lenei mea, e oo mai ona aso e gata ai, o e tauemu latou te savali e tusa ma o latou lava tuuinanau, faapea mai foi, faapea mai foi i latou, O i fea o i ai le upu na folafolaina lona afio mai? Aua talu ona momoe o le augātamā, ua tutumau pea o mea uma talu ona faatoa fai. Lelo o le leo lea o isi tagata. Fea foi le mea fai mai ua toe afio mai Iesu? Fea foi le mea lea tou te pisa mai e toe afio mai Iesu? O le a vaavaai atu lava tumau lava mea uma. Vaai, o e tauemu. E oo mai ona aso e fai ai ituaiga leo na. Faamalosi oe i le tagata o le Atua leaga e oo lava folafola. O le Atua lea tou te auauna i ai, e le o se Atua pepelo. O le tala a le Tusi o Numera fai mai, e le se tagata le Atua e talapelo ai. So o le Atua la e le pepelo, afai na te folafolaina se mea, na te faia, na te faataunuuina. Ua uma ona tusia i totonu o le Afioga a le Atua, e mavae le lagi, e mavae le lalolagi, a o Lana upu, e leai se iota e tasi e mavae o Lana upu. Kalesia Iesu. Haleluia. Pau lea o tagata sa sa sao mai i o le na o Lota. O le amiotonu sa tiga i le amio faamataitu a e faaletaupulea. Mo tagata e sao le mafutaga foi lele e fiafia i le Alii, tiga e o lona loto ae vaavaai ni mea valea. Tiga e o lona loto ae vaavaai atu i ni mea foi lele le agasala o la e fai. Faapena uma mea sa fai i taimi o Lota. La o Sotoma ma Komoro, ia o lea e ae ai le gagana foi lele i Samoa mai o le faasokoma. O le faasokoma ma le faakomoro. O le a le uiga o le faasokoma ma le faakomoro? Ia o le faasokoma o le a? Ua i ai ulugalii fafine, ua i ai ulugalii tamaloloa. O le faasokoma leaga o mea na sa fai i Sotoma ma Komoro. A ta vaavaai atu foi la i faaipoipoga nei gay marriage, faaipoipoga nei alii a le isi, a, a le isi fai maso i le isi fai ava, matua, matuai aloaia lava e pei lava o, pei lava o le matua tamaitai lava tau Samoa foi lele, sole, E le iloa e le, e le agasala, e le, matuai po, matuai pogisa mata. Pogisa mata. Ae o lo o taua i totonu o le Afioaga Paia a le Atua. E oo, lea ua i ai ulugalii fafine i Samoa, lea ua i ai ulugalii kamaloloa, le Pasefika lele, ua i ai mea ia ua tutupu. Faapena uma mea na tiga ai le loto o Lota, a o nofonofo matamata atu. Lea e ulufale atu auauna a le Atua, o atu agelu foi ia, ae tumu atu ai le aualii ia. Mai mai fafo le aualii na na omai. Ia, e le o auiliilia e le Tusi Paia. Pau lava tala mai, tuu mai ia matou tagata na. Tuu mai ia matou. O le a tala a Lota sa fai? Faafofoga foi le tala a Lota sa fai. Fai mai, o lea e i ai lau fanau teine e avatu ia te outou, a o tagata ia vaai. O la e tau e Lota fanau teine. Lona uiga, e ese mea la e manao ai le aualii ia i le aualii ia e omai. Fai loa ma tala a Lota, e avatu lau, lea e i ai lau fanau teine e avatu a o tagata nei. O le amio leaga, lea ua tatou faalogologo i le tala lea na fai nei i le foai. O le lulu i le amio leaga, o le a le mea na te seleseleina? O le mala. O le mala. O le feau la lea, lea ua aumai e le gata o le Ekalesia Iesu, ae so se tagata Kerisiano Samoa i so se tafa o lenei lalolagi, ia mataala tatou, ma tatou faamalosi, ma tatou matamata i mea nei, ona E le o ni mea e folafola mai ae le taunuu. E taunuu. E taunuu mea nei. Lea ua fafagu ai o tatou tagata, fafagu o tatou loto, e le o se taimi o le toe faavaivai. Taimi o le mafutaga o le tagata ma le Alii. Haleluia. Aua ne i toe muimuia e le isi le isi. Aua ne i toe faia e le isi le tala o le isi. Aua ne i toe ita fua le isi i le isi. Alofa le isi i le isi. Alofa le isi i le isi. A sau le isi, tifa mai ua ita i le isi, fai i ai, ia faamagalo i ai, ua laka le afio mai o le Alii. Amen. Ae le o le tifa mai o lea ae faasaga atu, oh sorry, ae saolele se so ko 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 inga sole sole e oo foi la lomatua sole o loo miti nga matua matautia ia na tau fai alu a lea a la e faafofoga mai le lagi o ke ofo. O le o le lapataiga lea ua avatu mai le Afioga Paia a le Atua mo tatou uma. Aisea? E fia alu foi le faifeau i le lagi. O lea foi e tu le faifeau ma tapenapena ia ma lona aiga. Lea foi ua avatu le, le apoapoaiga lenei i le Ekalesia Iesu ma so o se kerisiano faaolaina, e le o se taimi o le toe ola faatamala. E le o se taimi o le ola faatamala. O isi tagata e fia o i le lagi ae ese lava latou mea la e fai e le ni mea e ono o ai le lagi. La e pise le lagi, faamolemole o le lagi e le soona alu ai se tagata. Mai le tala a le Tusi o Faaaliga, o le nofoaga lea e le sao i ai se mea leaga. E le sao i ai se mea inusia. Po o se pepelo, po o se faitaaga, po o le a le ituaiga amio leaga e le sao i le lagi. Lea la ua tau mai le Afioga Paia a le Atua, e avea upu ia e matua toe faamalosia ai lo tatou ola fiafia i le Atua. Ae aveese le lalolagi. A, leaga o lea e tou te aumau le lalolagi feilafi. Alu atu lea mea, iila mai lea mea, faatosina mai lea mea. Haleluia. Tailo foi i le inu o ka malolo pe tutusa ma le inu o fafine lea ua i ai. Mataala tatou, a o lea ua aoaoina i le upu. Tufa atu e ia mea lelei lea ua aoao mai. Lea ua aoaoina i tatou i le upu, tufa atu, tufa atu. Mai totonu o tatou aiga, mai totonu o tatou aiga, vaai po o a ituaiga olaga ia i totonu o tatou aiga, aisea? Leaga e le faavavau le finau le agaga o le Atua ma le tagata. Haleluia! Alu ese mai le agasala. O ai lava se tagata o la e fiafia i le amio leaga? O ai se tagata o maua mai le feau lenei e fiafia i le tuunanauga o le lalolagi nei? E le faavavau mea na, ae e faavavau le manuia ua saunia e le Atua. Amene? Vai. O aoaoga nei ua tuuina mai mo i tatou. Praise the Lord. Muamua Peteru mataupu e 3 fuaiupu e 20. Ia aoaoina ai tatou, faamalolosi i tatou. So, fuaiupu e 7 o le mea le, 2 Peteru mataupu e 2. Na ia laveai foi iā Lota o le amiotonu. Teu lou loto oe o le amiotonu a le Atua iā Keriso Iesu. o le tagata amiotonu. Sa tiga lona loto faamaoni a o nofo faatasi ma i latou, i lona vaai atu ma faalogo atu i lea aso ma le aso i a latou amio faale-taupulea, i le vaai ma le faalogo. Tasi lea mea foi lele i aoaoina e le fanau i le Atua, e oo i lau faalogo e, ia aua ne i aafia lau faalogo. Leaga o le faalogo e aafia gofie ai tagata. O le faalogo a Lota, faalogo i tala le lelei la e fai, tiga ai lona loto. Ma vaai atu i amio faaletaupulea. Fai mai, ua silafia e le Alii se mea e laveai mai ai i e amio atua ai le faaosoosoga, ae taofi e amio leaga e oo i le aso faamasino, ina ia faasalaina ai latou. Amene. Muamua Peteu mataupu e 3, o lo o i ai le fuaiupu le 20. Fai mai, o e na le faalogo anamua, ina o faatalitali mai le onosai o le Atua anamua. Onosai o le Atua anamua. La e faatalitali le onosai o le Atua anamua. Haleluia. O e na le faalogo anamua, ina o faatalitali mai le onosai o le Atua anamua i ona po o Noa. Faafetai ia Noa. Tele lava mea ia ua tau ai oe e fai ma lesona mo matou. A o sauni ai le vaa, na faasaoina ai tagata e toaitiiti, e toavalu lava i le vai. O e na le faalogo anamua, ina o faatalitali mai le onosai o le Atua anamua i ona po Noa. A o sauni ai le vaa, na faasaoina ai tagata e toaitiiti e toavalu lava i le vai. O lea e sauni le afio mai o le Alii. O lea foi tatou te faatali i le aveina ae o le Ekalesia i Iesu. Tatou te le o uloa, tatou te le o uloa le taimi. Le a tonu le taimi e tupu ai. O isi foi aoaoga ua oo mai i lenei taimi, lea ua tau sao mai lava le aso e uma ai le lalolagi, e afio mai ai Iesu. A o lea e manino le Tusi Paia e le iloa e se isi. Afai la ua e iloa, ua sili atu oe ia Iesu. Ona o Iesu e ona le tala, e oo lava i le atalii o le tagata na te le iloa. E oo i agelu, lau, vaai agelu i tafatafa o le nofoalii o le Atua e le faailoa ai. Aua ou te iloa ana faailoa e le Atua i agelu ua leva ona salalau tala i le lalolagi aua e lele mai lava le isi agelu ua tau loa i se isi. Ke iloa ana faailoa foi ia Iesu, e ta'u a Iesu ona o Iesu, o lana afio mai le lalolagi lona itu tagata e fai le galuega a le Alii. Ae fai mai Iesu, e oo iā ia na te le iloa, e oo i agelu lau te le iloa, lāua i le finagalo o le Tama, la iloa e le Tama le aso. Ae alu alu lava lea sau fai mai, e uma afea. E uma afea. Ka'u mai ma le taimi, ka'u mai ma le aso, e uma afea. Pau le mea lea e aumai ai le aoaoga a le Tusi Paia, Kalesia Iesu, sauni oe mo le taimi. E tupu. E le faapea e le oo mai, e oo mai, ae o le tapenaga a tatou la e fai, ia tapena tatou ia oo mai, o e tapena mo le aso lena. Say amen. Fai lou tuaoi, o e tapena mo le afio mai o le Alii. Ha? Lelega le ua nge ama kimu aisa Samoa. O ngai suiga nga lea ua i ai. Ah. Le isi vaitaimi na kimu aisa ai le matou nuu Savaii. Sorry. A ka vaai atu foi le atu Aleipata i le isi afioaga i Aleipata, a ua kimu aisa mai foi. Sa sa i ai ni mea faapena sa tutupu. E isi suesuega fai mai ua amata ona liu aisa le North Pole. Ua amata ona, ua sui mea uma. A o e sauni mo nā suiga. Haleluia. O e, o e sauni mo nā suiga. O e sauni mo le aso o le Alii. A o valoia e Amosa, e le o se aso faigofie, o le aso pouliuli. E momoe ai le toa e le lavalava. Mai le tala a Iesu sa fai i tamaitai ia nai tinā Sefetagisi, mai, Aua le tagi mai ia te au, ae tagi ifo oe ia te oe ma a outou fanau. Toeitiiti lava fai atu Iesu, Aua tou te fetagisi mai ia au, o au lea e i ai le mea na ou maliu lava ou alu loa i o i le mea na ou sau ai. Ae tagi ifo oe ma a outou fanau po o fea le mea e. E le faigofie le aso lea. Tapena ina ia o tatou maua le aveina ae o le Ekalesia i Iesu. O se malaga filemu, e feiloai ai tatou ma ia i le vanimonimo. Fai mai le tala a Paulo i le Ekalesia Tesalonia, tatou te le muamua i e o momoe. E oo i le aso lea e ili ai le pū faauma a le Atua, e muamua ona toe tu mai o e oti o iā Keriso. E le tutū uma tagata la e feoti, e tutū mai na o e o iā Keriso. Mea lea e manaia ai le oti a la iā Iesu. A. Nai lea o le oti e ese le mea la e i ai. Fai mai, e muamua foi ona toe tutū mai o e oti o iā Keriso. Pe a ilia le pū faauma. Ia faalogo atu lava le pu. Na o le pu o faasalaga a nuu ia e faalogo atu. E ili le pu a faalogo ua sa se lotu fou. O le pu lea tou te faatali ai, o le pu a le agelu sili a le Atua. Gagaeea o le pu na logo atoa le lalolagi. Amene. E i ai le isi, e i ai le isi aso na ou tau ai i luga o le Facebook i, i le au Saina foi lele e o e eli le palapala. Ma ua eli eli au vaai atu ua o le atoa tama vaai atu pei e ese leo la e faalogo atu atu a ua latou maua se vevela uiga ese. Tama ia a eli atu lava po o fea le mea e eli ai. Te iloa le, le, le olo lea na fau e le aualii ia e tau i le lagi. A na le faalavelave le Atua ma faaeseese le Atua gagana e oo lava i le lagi le olo lea na fau e le aualii. E iloa le ituaiga mea na, lea ua tatou faalogologo, e moni se oli, e moni le lagi. O lau tapenaga ma lau tapenaga, e fua i mea e tutupu i le taimi lenei, ma le tatou vaavaai i le Afioga a le Atua. Aua e te fesili, e, e moi ea nei mea? Faitau le Afioga a le Atua. Faitau le Afioga a le Alii. E a, e sao ea le mea lea na fai mai le tatou faifeau? Faitau le Afioga a le Atua. E sao. E sao. E momoe ai le toa e le lavalava. Fai mai lea o le faaamuia, amuia le fafine e pa e le fanau. Aisea? Ua alu lava na o ia, e le mafai ona faapea, Oi, talofa i si au fanau, oi, talofa i si au fanau, oi, toasefulu si au fanau. Ae alu lava na ia ia. A, mai o lea, e le o ni mea la faapea foi lele faapea, pei se tala faafagogo foi lele e lauga fai mai, aue, lauga fai mai, aue. A, leai. O mea sao mea ia tatou te talanoa ai, o mea moni mea ia i totonu o le Afioaga Paia a le Atua, e sauni le faifeau, sauni foi lau susuga. Aleluia. Ta te sauni ma ta tapena aisea? E le matagofie mea lea o le tu pule laa fai mai, se faifeau foi ke, ai se oli. E manaomia lou faamalosi. Mea foi lea o faalogologo mai ni faifeau, taimi nei faifeau, haleluia, e le o se taimi o lou toe ita i le aulotu. Taimi o le alofa ma le taimi o le faamalosi i le Alii. Amene. Ua nai isi faifeau e laki ae o le ola e faavavau ua matua fiu e ka amo tagata o le aulotu. Haleluia. Leaga ua tele o isi faifeau matua mama'i i kamoga o tagata o le aulotu. Ke loa e leai se mea e sili i le alofa i le taimi lenei. Leai se mea e sili i le alofa i le taimi lenei. A oo ina tafe le alofa lea i totonu o le Ekalesia Iesu, o se Ekalesia fiafia, o se Ekalesia manuia, o se Ekalesia ola tapenapena. Amene. Ola tapenapena. Ka ke nofo ma ka nofonofo ma tilotilo i le apika galu lele. E le faigata pe o le emo o le maka sau tsunami. Na ona tupu o le mea i le po na, oo vili loa i, oo vili loa i si tatou atalii la i o i Fagaloa. Fai atu, oa mai outou ma le galu. O le tala la lea a se faifeau. Uma le mafutaga i le afiafi e vaai atu, ua tapenapena le nuu ua o faapea agai i uta. Ia, laalaa atu loa ia alu e vaai atu tai i le sami. A vaai atu, e oo atu tai i le sami, se ua, ua iloa atu le ogeoge ua alu i tai le galu. Ua leai ma suā sami i luga o le... Ia sau loa, tulioso loa ma tamaiti ma, a, ma le faletu ma le tina i taavale. Vaai le vave. E tulioso kona taavale alu atu toeitiiti le sau ua oo mai le galu. Ia, lae na faia sina mafatia o se pitonuu na i le galu. Ou nofo lea ma fika ou alu atu i le pitonuu lea tatou, e sopo le galu i le itu auala lea. A o lea e nofo le faifeau i luga o le sami, e le oo mai le galu i le i le faasee lea le itu e oli. Ese le lelei o Iesu. Ese le lelei o Iesu. Amen. Manatua le isi vaitau lea na tupu ai foi na folafola mai le tsunami, lea na fai lau tala na ou saofai i lalo le pulu ma claim ma ou tulai i le mea e tau o le O le, o le spiritual authority, a, e fetuu ai le galu aua ne i sau ne i te ua leaga mea ia. Ae vaai lea i le faiga o au i luga o le Facebook e tagata. Le malamalama. Ae i ai le authority ia oe o le tagata o le Atua. Say amen. E te tautala i le afa. E te tautala i le tsunami leaga o le tsunami e le o se mea mai le Atua. Te iloa le lalolagi sa matagofie ae ua agasala loa le tagata lele ua feseetai papamaa o a faavae o lalo o le sami, lalo o le eleele lenei. Na o le feseetai lava le ulu le mafuie fetoai ia loloto i lalo puna mai luga le tsunami. Sau loa lea o le sulami, fai mai le isi loomatua, ona sau ai lea o lena sulami, ia ma aafia ai loa tagata. Matou la lea e nonofo i luga o le apikagalu, manaomia lava le matua lifi i luga o le faatuatua. Amene. Ia sau se isi folafola mai se isi sulami, a o lea e tatou te matamata atu o lea e matuai toa lelei tatou. Tatou te talie. Ae tatou te le iloa le taimi e afio mai ai le, le iloa po o nanei, le iloa po o nanei po o taeao, a o tatou sao. O le mau lea a Paulo na ave i le Ekalesia o Roma, fai mai, e leai se tasi e ola mo ia. E leai foi se tasi e oti mo ia. Vaai, a ola au, e ola mo le Atua. Ou te le ola mo au. Ke ola mo le Alii. E leai se tasi e ola mo ia, e leai se tasi e oti mo ia, fai mai, afai tatou te ola, tatou te ola mo le Alii. Afai tatou te oti, tatou te oti mo le Alii. A ola, pe oti, e le suia, tagata o le Alii. O lea e taua ai le taimi nei. Toe faamalosi ia te oe le tagata o le Atua. Taimi o le faamalosi le Alii. Vaai si au fanau, vaai lou siosiomaga, vaai nai lou au aiga. Haleluia. Amata ona tatou matamata i mea ia. O lau tatalo lea i le Atua. O ai se aiga o la e faavaivai, o ai se aiga o la e faatalale, o ai se aiga o la e faapalapala, o ai se ulugalii misa soo, o ai se ulugalii faapalapala i le talalelei, o galue atu lou agaga. Aisea? Tatou te le mafaia se oli. Tatou te le mafaia puapuaga. O manatua le mau lea ua faamanatu mai, a o i lau Tusi Paia e le i tapunia, afai foi o tapuni toe sue ane i le Isaia mataupu e lima. A lea ua toe faamanatu mai le mau lea o le fia faitau. O le feau nei o le feau faapitoa mo le Ekalesia. Toe faamanatu ai ia te oe le Ekalesia a Iesu. Aua te ola faavaivai, a e vaai o tau faavaivai, ia, faamalosi. Praise the Lord. Hallelujah. A mo lau tusi le Isaia mataupu e lima. E i nai faitau ia ou te fia avatu mo tatou i lenei taeao e faaiu ai ma e sauni e te agai i lou maota ma lou laoa, a ia teua i lou loto ia mau nei mai afioga a lo tatou Alii. Praise God. Faapea ona faitauina 11, Oi talofa ia te i latou o e alauso e matua saili ava, ma ua nonofo pea ua oo i le po, seia faavale malolosi ai latou i le uaina. O lo o i ai ia latou faigaai o le kitara ma le napeli ma le topa mo le fagufagu foi atoa ma le uaina, a ua latou le mafaufau i le galuega a Ieova, ua latou le vaai foi i mea ua faia i ona aao. O le mea lea ua ave ai lou nuu faatagata o taua, ina ua valelea i latou, o latou alii foi ua oge i latou ma le toatele o le nuu ua lailoa i le fia ino. O le mea lea ua faalautele ai Seoli, o ia e ia. Ua matuā faamaga tele lava lona gutu, ua o ifo ai o latou alii ma le toatele o le nuu, o le vaotagata foi ua pisapisaō ai, atoa ma le ua mitamita ia te ia. E faatupu manatu le tala lea, ona e foliga mai o Seoli sa laitiiti a ua faalautele. Ua faalautele, fai mai o le mea lea ua faalautele ai Seoli o ia e ia lava. O ifo i ai tagata a nuu o alii, e le o fai mai ona feoti ai loa lea o i latou, ae fai mai ua pisapisaō ai latou. O le pisapisaō lea, e le o se pisapisaō foi lea fai mai, a, mai la le tou aiga luga, O a mai la, a, a, fia sau pay off na e sau ai laia lea? Ua uma ona totogi le loan o lou maliu e sau ai. Leai, o le pisapisao la e ui o. Tala Iesu o le lili vau o nifo, tagi auē ma le lili vau o nifo. Tau loa Seoli, manatua le mauoa. Le a le tagi a le mauoa? Auina mai Lasalo. Vaai, ua malie le mauoa i le tamatamai lima o Lasalo. A fufui le vai avatu se faasusu ai lona faai, e fai mai ua vevela le mea nei. Ua malie le mauoa o le tamatamai lima. E le i manao le mauoa sina ipu vai, e le i manao le mauoa se pakeke vai, e le i manao le mauoa se fagu vai, manao e faasusu mai le tamatamai lima. O i ina e tatou te iloa ai e le pepelo le mea lea e talanoa ai le Tusi Paia. O lea ua lapatai ai tatou, aiga o le Atua, faamalolosi ia tatou maua le lagi ma le ola e faavavau. A le vai mea le lalolagi, faatuatuanai le lalolagi. Praise the Lord. Sau loa lea i, i nai mea ia ou te fia faitauina atu. Oi talofa ia te i latou o e toso le amio leaga i mae o le pepelo. Ua toso foi le agasala peiseai i mae o le fata faataavalevale. Talofa e. O e faapea mai e faatalisi o ia e faavave mai e ia lana galuega. Fuaiupu 20. Oi, oi talofa ia te i latou o e fai mai ua lelei le mea leaga, ae leaga le mea lelei. O e fai ma malamalama le pōuliuli, ae fai foi ma pōuliuli le malamalama. Tala faataitai o le mea lea, a oo le ao ua moe, a oo le po ua tafao. E moe le ao ae kaa i le po. Pe ua fai le po ma ao ae fai le ao ma po. O le po e moe ai, ae galue ma ala i le ao. O le toatele o tagata e pei e faapena. O le uiga o le felauaiga o le mea nei, o le mea leaga ae peiseai ua lelei. O le mea lelei ae ua leaga, a o le mea ua leaga ae ua lelei. O le a le mea e te fiafia ai e te inu pia mai, o au a ou le inu e le maua lou malosi. See? O lea ua avea ai le mea lea peiseai o se mea ua lelei, ae o le soifua maloloina peiseai ua leaga. Tatou matamata i tagata Samoa e fai loa galuega i le mugala, palu se tatou ava. Talosia ae le o lavea ai ni au faaolaina. Palu se tatou ava, inu ava mai lea le aso atoa. O le a mea e inu ai ngā mea mai, a o le ava e malosi ai le tino i le mugala. Vaai, peiseai o le fofo lea o le mugala o le ava. Lea la e fai mai le Tusi Paia, ua avea ma mea lelei le mea leaga, ae ua avea ma mea leaga le mea lelei. Lea la e fai mai, Oi talofa ia te i latou, o e fai mai, ua lelei le mea leaga, ae leaga le mea lelei. O e fai ma malamalama le pouliuli, ae fai ma pouliuli le malamalama. O e fai ma mea suamalie le mea oona, ae fai ma mea oona le mea suamalie. Ia, lava ia lea. Lava lea warning mo kākou. O e ua fai ma mea suamalie le mea oona. Ave i kāka, au i se kāka inu pia. Faalogo, faafofoga mai se kāka inu pia i luga o upega tafailagi po o le Ekalesia Iesu, se tagata la e le i faia lana sana filifiliga. O, o te tau atu le feau nei ona e, e manatua o tatou le i luga o le aoaoga o le praise and worship. Ae ese le mea lea na aumai e le Atua e avatu mo le Ekalesia. A o i ai la se tagata inu pia i lou aiga ona e talanoa nei i ai. A vaavaai nei tagata na e faale, e oo ai i meaai, e avatu se mea, leai, leai ou te le fia ai. E le fia ai. A maua sina tapaaga le loo maauga foi. Mai sina lua mafangafaga gale. Ia o si tiga o le aiga la e alu tau faasoasoa o le kuisi a si au tama, ia e 50 sene ma le falaoa a si au tama mo taeao. E, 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 e kālā valu. Fagu pia lenei toeaina fai mai e avatu. Vaai, tau faasoasoa ae ofi atu ai ma le fagu pia e $4. Faaofi atu ai ma le pepa mumu atoa. Tusa, a faapea o le fagu pia e $5, e lua falaoa la e ta te ai toatasia. A faapea o le pepa mumu e $10, o le ki lea a le aiga atoa lea ta te, ta te aia toatasia. Tusa e lima falaoa lea ta te ai toatasia. A, o le mea lea, ou te ofo i se tagata lea ua faalogo i le upu a le. O le feau nei e faamalosi ai tatou o le fanau a le Atua. Faamalosia ai tatou ia o tatou ola mo le Alii. Aisea? Leaga e le pepelo folafolaga a le Afioga a le Alii. O e ua fai ma mea oona le mea suamalie, ae aumai le mea suamalie fai ma mea oona. O e ua fai ma mea lelei le mea leaga, ae aumai le mea leaga fai ma mea lelei. O le tala lena a Tusi Paia. Le a la le tala a Tusi Paia lea e fai mai Isaia? Oi talofa e! Oi talofa! Pei e foliga mai e i ai se mea e tupu ai. Ia o le mea lea, faamalolosi i tatou aiga. Faatalofa i lou tuaoi ma fai i ai, Faamalosi ma lototele i le Alii. Amene. Faamanuia le Atua i le tatou aiga. O le feau lena mai le Atua, fesoasoani mo tatou, lea ua tuusao mai le feau avatu mo tatou, ina ia maua so tatou manatu mo le agai i luma ma le faatali o le afio mai o le Alii. I le Suafa o Iesu. Haleluia. Amene.